Fenomena aneh Taos Boom di New Mexico. Taos Boom adalah fenomena aneh yang dilaporkan terjadi di sekitar kota Taos, New Mexico. Fenomena ini berupa suara gemuruh atau dengungan berfrekuensi rendah yang terdengar oleh beberapa orang, tetapi tidak oleh orang lain. Suara ini pertama kali dilaporkan pada tahun 1995 oleh seorang wanita bernama Vicky Carlisle. Dia bahwa ia mendengar suara gemuruh yang aneh saat berada di rumahnya di Taos. Suara ini terdengar seperti mesin yang berdenggong atau pesawat yang terbang rendah. Laporan Carlisle menarik perhatian media, dan segera banyak orang yang mengaku mendengar suara yang sama. Suara ini dilaporkan terdengar di berbagai tempat di sekitar Taos, termasuk di kota, di pedesaan, dan bahkan di pegunungan. Suara Taos Boom telah menjadi misteri yang belum terpecahkan. Banyak teori yang telah diajukan untuk menjelaskan fenomena ini, tetapi tidak ada teori yang diterima secara luas.